Saint-Esprit, un seul Dieu, Amen. Que sa bénédiction repose sur nous maintenant et pour toujours. Amen. Bon carême à vous tous. Aujourd'hui, c'est le premier dimanche du carême, une période pendant laquelle nous sommes en jeûne. Mais c'est toujours très intéressant de se poser la question, mais pourquoi fait-on le carême? Pourquoi fait-on un jeûne? Pourquoi on arrête certaines alimentations? Est-ce que c'est la raison dans l'alimentation elle-même ou la raison se trouve ailleurs? Le jeûne n'est qu'un exercice, une période pendant laquelle on s'entraîne. On est en train d'éveiller notre conscience. Parfois, on a l'habitude de manger certaines choses, on a certaines habitudes. On a besoin de changer ces habitudes. Et la nourriture, comme étant une chose très indispensable pour la vie de l'homme, c'est à travers la nourriture qu'on peut éveiller notre conscience. On est en train de regarder nos listes de courses, de les changer. On est en train de regarder nos recettes et de veiller qu'est-ce qu'on met dans ces recettes-là. L'objectif, c'est pas les recettes, c'est pas la nourriture, mais c'est plutôt nous-mêmes. Qu'est-ce qu'on est en train de mettre dans notre conscience, dans notre intelligence, dans notre savoir, dans nos pensées, dans notre vie? Qu'est-ce qu'on est en train de mettre dans ces recettes-là? Ces recettes-là qui comptent devant Dieu. Et la nourriture n'est qu'un exercice. C'est pour ça que c'est important de pratiquer ces exercices-là. C'est comme une personne qui prend un abonnement dans une salle de sport, mais qui n'y va jamais. C'est un homme qui connaît, qui a un jeûne dans l'église, mais qui ne le pratique pas. Une personne qui connaît les moyens, mais ne les utilise pas, n'en profite pas de ces moyens-là pour éveiller sa conscience, pour se remettre sur la vraie voie et le vrai chemin vers le Seigneur. Aujourd'hui, il y a un passage de l'évangile selon saint Matthieu, chapitre 6, et d'ailleurs, c'est une partie de du serment du Christ sur la montagne, qui est dans les chapitres 5, 6 et 7 de l'évangile selon saint Matthieu. Et dans ce passage, Jésus parle publiquement à ses disciples, et il enseigne indirectement les exigences de son royaume. Il détaille clairement les règles de vie des enfants du royaume. Il ne s'agit pas d'une condamnation en bloc des riches, parce qu'il a parlé des richesses du monde. C'est d'ailleurs le dimanche du trésor. Et il nous attire l'attention vers le vrai trésor. La Bible nous présente en Job, par exemple, un homme immensément riche, mais juste. Après le test terrible de qu'il a vécu, la Bible nous dit que pendant ces dernières années, Job a reçu de l'Éternel plus de bénédictions qu'il en avait reçu dans les premiers temps. Il possédait 14 000 brebis, 6 000 chameaux, 1000 paires de bœufs, 1000 ânesses, donc il avait une grande richesse. Abraham aussi, on connaît qu'il possédait de grands biens. David, Salomon, qui étaient aussi des riches. Le problème, c'est pas dans la richesse elle-même. Et ce passage ne condamne pas non plus la constitution de l'épargne, parce qu'on connaît dans Proverbe 6, qui parle des fourmis qui travaillent en été pour avoir de quoi manger pendant l'hiver. Donc le problème n'est pas dans l'épargne elle-même. La Bible aussi nous montre la légitimité de gagner de l'argent en fonction de son travail. L'ouvrier mérite son salaire. Il doit travailler avec l'espérance d'en profiter financièrement. Mais comme le dit un proverbe français, l'argent est un bon serviteur, mais un mauvais maître. Il faut savoir de quoi s'agit l'argent dans ma vie. Est-ce qu'elle est un maître pour moi ou bien un serviteur? Est-ce qu'elle est un moyen ou un objectif? Saint Paul, dans son épître à Timothée, chapitre 6, il recommande aux riches du présent siècle de ne pas être orgueilleux et de ne pas mettre leur espérance dans des richesses incertaines, mais de la mettre en Dieu, qui nous donne tout avec abondance, pour que nous nous en réjouissons. Qu'il fasse le bien, qu'il soit riche en œuvres bonnes, qu'il ait de la libéralité, de la générosité, et qu'il s'amasse ainsi un beau et solide trésor pour l'avenir, afin de saisir la vraie vie. Le problème des trésors, c'est que parfois on y prend goût.
et on se laisse dominer par eux. On prend goût de l'argent et on se laisse dominer par cet argent-là. Et du coup, le problème, c'est d'aimer les richesses de ce siècle et de vivre pour elles, par elles aussi. De vivre avec un seul objectif, de gagner de l'argent, de cumuler des richesses, d'en avoir plus, et ça ne s'arrêtera jamais. L'amour des richesses conduit certains patrons, comme nous dit l'Écriture également, à abuser du travail de leur employé, sans leur donner un salaire ou un salaire juste. Parce qu'ils aiment cet argent-là. Ils ne veulent pas donner un bon salaire, ni un salaire juste. Ils veulent garder cette richesse pour eux. Dieu jugera sévèrement ce comportement, comme il a dit dans son épître, dans l'épître de Jacques, chapitre 5. Et aussi, l'apôtre Paul continue dans son épître à Timothée en disant « Mais ceux qui veulent s'enrichir tombent dans la tentation. Ceux qui veulent s'enrichir tombent dans la tentation, dans le piège et dans beaucoup de désirs insensés et pernicieux, qui plongent les hommes dans la ruine et la perdition. Car l'amour de l'argent est une racine de tous les maux. Et quelques-uns, en étant possédés, se sont égarés loin de la foi et se sont jetés eux-mêmes dans bien des tourments. Pour toi, homme de Dieu, fuis ces choses et recherche la justice, la piété, la foi, l'amour, la patience, la douceur. Il y a un autre trésor qui est loin de cette richesse-là. Et c'est aujourd'hui l'évangile de ce matin qui nous attire l'attention vers ces trésors-là, que parfois on oublie de chercher et de travailler pour les acquérir. Le trésor de la charité, de savoir donner, c'est un grand trésor. Si tu connais ce trésor de charité, le trésor de la bonté, heureux les débonnaires, car ils hériteront la terre. Cherche à être bon, à être noble. Le trésor de la sainteté, et on est entouré des icônes de saints qui nous témoignent ces trésors-là et comment ils ont pu en bénéficier dans les royaumes des cieux. Le trésor de la sagesse, du savoir, de la connaissance de la parole de Dieu, la connaissance spirituelle, c'est un grand trésor. On cherche tous la connaissance de la science, la connaissance de l'économie, la connaissance des actualités. Mais est-ce qu'on cherche la connaissance de la parole de vie, la parole de l'Éternel, et d'en être riche dans cette connaissance et dans ce savoir? Le trésor de l'obéissance. Isaac, quand il a obéi à son père, il a suivi son chemin. Abraham, quand il a obéi à Dieu, cette obéissance qui représente un grand trésor, mais qui est attentif à ces trésors-là. Cet évangile aussi nous parle des yeux, nos yeux qui nous invitent à s'enrichir, qui nous attirent l'attention envers les richesses des autres. Est-ce qu'on est attentif à les rendre aussi simples comme l'évangile nous invite aujourd'hui? On a des yeux simples qui sont des yeux purs. Cherche à avoir des yeux purs, qui voient la pureté, l'honnêteté. Des yeux qui sont contents, qui reconnaissent et qui voient ce qu'ils ont déjà. Celui qui est pauvre, c'est celui qui ne voit pas les richesses qu'il a, mais qui voit les richesses des autres. Des yeux qui sont miséricordieux, qui ont de la miséricorde, qui voient le misère de l'autre et qui va vers lui pour l'aider, pour le secourir. Des yeux qui sont humbles, qui reconnaissent sa faiblesse et son péché. Des yeux qui savent couvrir le péché de l'autre et non pas le divulguer devant les autres. Et c'est pour cela qu'à la fin de l'évangile de ce matin, le dernier verset nous invite de chercher premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Ne t'inquiète pas, le Seigneur, il connaît tes besoins, il veille sur toi. Ne t'intéresse pas à autre chose que lui, et tout le reste te sera donné par-dessus. Parfois, on est attiré par les actualités, la panique du monde qui est autour de nous, par les maladies, par les tremblements, par les épidémies qui peuvent exister autour de nous, et on oublie la paix du Seigneur. On commence à se poser des questions, même dans notre foi vis-à-vis de
la communion, vis-à-vis de la présence du Seigneur sur son autel, veillez plutôt à le voir avec ses yeux simples, ces yeux qui reconnaissent son existence autour de nous, avant de se poser des questions et d'avoir des soucis et des doutes qui nous mènent loin de lui. Et se poser, est-ce que prendre la communion dans la prière, est-ce que prendre le corps du Christ, c'est une source de contagiosité ou pas? Mais c'est lui, le corps vivifiant, c'est le sang vivifiant. Est-ce qu'on a oublié comment on confesse notre foi avant de communier? Veillez plutôt à cette richesse, la richesse de la foi, la richesse de la connaissance du Seigneur. Que tout le monde en est pauvre autour de nous, mais nous, on a cet avantage et cette richesse que personne d'autre peut reconnaître. كل سنة وانتم طيبين. النهارده أول حد في الصيام. الحد النهارده بيسمى حد الكنوز. وفي الصيام أول حاجة بنسأل نفسنا إحنا ليه بنصوم؟ ليه كنيستنا بتحط لنا صيامات كتير؟ ليه فترات من الصوم بتمر علينا والكنيسة بتشجعنا إن إحنا نصوم؟ صحيح الصوم بيخلينا نغير في طريقتنا في شراء طلباتنا أو في المقادير اللي بنحطها في الأكل بتاعنا، لكن مش ده الهدف خالص. اوعى يكون ده هدفك من الصوم، إنك تغير بس طريقتك في الأكل. دي طريقة بس عشان تصحصحك. إحنا دايما مهتمين بالأكل والشرب، فبالتالي أي حاجة هتخص الأكل والشرب هتصحيك، هتوعيك، هتخليك كده تفكر تاني وانت بتعمل حاجات انت متعود عليها، حاجات في حياتك كده انت بتعملها بشكل روتيني. بس خلي بالك الروتين ده بتكسره من خلال صوم، من خلال حاجة بتخليك تغير طريقتك، تصحصح كده تقول ايه ده؟ طب انا بحط ايه في قلبي؟ ايه المقادير اللي انا بحطها في وداني؟ ايه المقادير اللي انا بحطها في عينيا؟ ايه المقادير اللي انا بدخلها جسمي علشان تصنع مني افكار واراء ورؤى واحكام وما الى ذلك؟ هو دي المقادير اللي انت تركز فيها. المقادير التانية بس علشان تقول لك اصحى فوق كده، ركز وراجع نفسك. دايما فترة الصيام مرتبطة بفترة توبة، فلو في صيام من غير توبة يبقى اتضحك عليك، فاتت عليك. عشان كده الكنيسة بتشجعك انك تصوم علشان تراجع نفسك، تعيد حساباتك، تشوف انت بتعمل ايه وما بتعملش ايه اللي محتاج يتراجع في حياة كل واحد مننا. واول حاجة هو حد الكنوز. اول حاجة تراجع نفسك فيها فين كنزك وفين قلبك وفين اهتماماتك وفين كل المجهود اللي انت بتحطه ده، هل بتحطه في الاتجاه الصح ولا لا؟ وانجيل النهارده من الاصحاح السادس لمعلمنا متى، والاصحاحات 5 و6 و7 بيتكلموا في الموعظه على الجبل. تعاليم المسيح قالها للتلاميذ قدام جموع كتيره، وتعاليم مهمه جدا. التعاليم بتاعت النهارده بتعرفك ايه هي متطلبات الحياه الابديه، انت محتاج ايه علشان يكون ليك نصيب في الحياه الابديه. وده مش يعني ادانه للاغنياء، بل بالعكس ده دعوه ليهم ان هم يشوفوا الغنى بتاعهم فين. مكان ايوب نفسه اتضرب ضربه كبيره جدا في اواخر ايامه، ربنا عوضه وعطاله اكتر من اللي كان عنده قبل كده. يعني عطاله غنى وعطاله نعم وعطاله عطايا. لما نبص كمان على إبراهيم كان إنسان ثري، ولكن كان اهتمامه بطاعته ربنا أكبر من اهتمامه بثرائه. لما نبص لداوود أو لسليمان في مجده، كل دي كانت شخصيات في الكتاب المقدس، وكانت شخصيات يعني غنية. فالمشكلة هنا مش في المال نفسه، ولكن في طريقتك في التعامل مع المال. وبرضك الكتاب المقدس بيشجعنا ان احنا نشتغل وان احنا نحوش، زي مثلا في امثال 6 لما بيبص على النمل وازاي بيشتغل علشان يحوش للشتاء والفترات الضيق. وبرضك الفكره ان انت تعمل، يعني يقول لك الفاعل مستحق اجرته، فانت بتشتغل علشان يبقى ليك اجر. فالمشكله مش في الاجر او في الايبارني او في المشكله في المال نفسه، ولكن في نظرتك للمال. هل المال وسيله ولا غايه؟ هو ده اللي يفرق في حياتك.
لو انت المال في حياتك وسيله، حاجه بتستخدمها لمجد اسم ربنا، بتستخدمها عشان تفرح الناس، بتستخدمها علشان تبقى ليك عمل وليك مجهود وليك، ولا بيبقى هدف في حد ذاته ان انت تزداد في الغنى وتزداد في تحويش المال. في ناس كتير تحوش الفلوس وحتى ما تصرفهاش، ما تعرفش تتمتع بيها، ما تعرفش تصرفها على اولادها وتصرف بيها الناس اللي محتاجين وتدي تبقى الفلوس دي في حد ذاتها هدف في حياتهم. هنا المشكله ان انت لما بتتذوق المال، شهوه المال بتعلى في قلبك، ويبقى كده اهتمامك بالمال اعلى من اهتمامك بحياتك الشخصيه وحياتك الابديه. ونلاقي بعض الناس من كتر اهتمامها بالمال انها تاثر في حتى انها تدي الاجره للناس اللي بتشتغل معاها، يبقى عايز يخصم من المرتب وعايز يوجد اسباب علشان ما يدفعش اجره اللي بيشتغل بشكل كامل، ويتحول الموضوع الى ان انا بستأصل من مجهود الناس علشان احط في مجهودي الشخصي او احط في غناي الشخصي. وده يقول عليهم القديس بولس في رسالته لتيموثاوس ان ربنا هيعاقب هؤلاء الناس اللي ما كانوش امناء في الاجره اللي هيدوها للناس، لان كانوا بيهتموا بالمال اكتر ما بيهتموا بان هم يسددوا الاجره دي او الحاجات اللي كانت ليه. وده بيبعدنا وبيشدنا بعيد تماما عن الكنز الحقيقي. طب ما هو حتى يوسف الرامي كان انسان غني جدا، لكن يوم ما استخدم غناه ربنا يعني خلاه يستعمله ان هو يوجد المكان الارض المقدس اللي وضع فيه جسد ربنا يسوع المسيح. فالفكره في استخدامك للمال، مش في ان انت يعني لديك ثروه او ما لديكش ثروه. فالكنز الحقيقي اللي ممكن تفقده وانت مركز في شهوه المال هو كنز مثلا الرحمه او العطيه، او ان انت تبقى غني فعلا في محبه الناس، ان انت بتكون بتدي، يعني مخبوط هو العطاء اكثر من الاخذ. فانت لما بتبقى مهتم ان انت تاخد بس وتحوش، بتنسى ان انت المفروض تدفع عشورك، تنسى ان انت المفروض تطلع، تيجي تستكتر العشور تقول يا ده انا كسبت كتير الشهر ده، يا كل ده هديه لربنا، لا ندي اقل، وتبتدي تستخسر حتى في ربنا العشور، لان ربنا هو اللي عطالك كل الغنى وكل المكسب اللي انت ده هي بركه ربنا. فده الكنز اللي انت اهملته مقابل الكنز اللي انت اهتميت بيه. طب ما هو في كنز تاني في الوداع، يبقى انسان كده وديع، يبقى طوبى للودعاء لانهم يرثون الارض. تبقى انت ما اهتمتش بان انت يكون عندك كنز الوداعه في قلبك، تبقى كده انسان عندك نهم وعندك شراهه وعندك عداوه للناس وعندك غيظ وعندك احاسيس كده مش مظبوطه، لان فقدت كنز الوداعه، بصيت كنز تاني غير كنز الوداعه. طب فين كنز القداسه؟ لما تبص حواليك لايقونات القديسين وتشوف الناس دي كلها حوشت كنوزها فين؟ حوشتها في السماء، وضعت كل شيء امام الله. فكان ليهم النصيب ده ان هم معروفين لغايه النهارده وموجودين في ملكوت السماوات في احسن مكان. لما تبص لل 21 شهيد، مين كان ممكن يسلم عليهم وهم عايشين على الارض؟ كان ممكن تسلم عليهم بطراطيف صوابعك، ما تبصش حتى انك تسلم عليهم بشكل لائق. لكن شوف النهارده انت بتطلب شفاعتهم لانهم وضعوا كل شيء، وكان ليهم ايمان اقوى من انت تتخيل انه موجود. فعلا ده كنز حقيقي، كنز الايمان اللي موجود في الشهداء. في كنز ثاني المعرفه الروحيه، ما انت بتهتم انك تبقى عندك دراسه ومعرفه وما الى ذلك. طب فين كنز معرفتك الروحيه؟ دراسه الكتاب المقدس، قرايتك، معرفتك، ما ده كنز كبير جدا بتهمله، تقول مش مشكله اعرف كلمتين وبس مش مهم. لا، ده كنز عظيم، معرفه كلمه الله، اهتم بيه زي ما بتهتم ان انت تبقى ليك حاجات ثانيه. كنز الطاعه، مين فينا بيعيش الطاعه؟ بص على ابراهيم بكل مجده وكل الغنى اللي كان فيه، اول ما ربنا قال له قدم ابنك ذبيحه ما فكرش مرتين. اسحاق نفسه الطاعه اللي قدمها لربنا واللي قدمها لابوه. كنوز كتيره ممكن تبقى موجوده في حياتك وانت مش مهتم بيها ومركز في كنز واحد هيفنى، هتاكله السوس، هينتهي. فكر في الكنوز الحقيقيه
وما تنساش زي ما الانجيل قال النهارده العينين البسيطه انها تكون عندك. العين دي هي اللي بتخليك تبص على اللي حواليك، تشوف ده عنده ايه وده ما عندوش ايه وده كذا وده كذا، وتخليك تبقى عينيك زيها ما هياش هاديه. لكن العين البسيطه اللي قال عليها الكتاب المقدس النهارده هي العينين اللي فعلا كل واحد محتاج يراجعها. هل انا عندي العين البسيطه دي؟ هل انا عندي العين النقيه؟ هل انا عندي العين القانعه؟ هي دي العين الغنيه، العين القانعه، العين اللي شايفه اللي في ايديها وفرحانه بيه وتشكر ربنا عليه. هل انا عندي عين رحيمه بتشوف احتياجات الناس وتبقى عايزه تساعدهم وعايزه تفرحهم وعايزه تقدم لهم المساعده؟ هل انا عندي العين المنسحقه امام الله؟ هل انا عندي عين كده تحس بخطيتها وتحس بقد ايه انها غير مستحقه للبركه دي ومستحقه لوجودها امام الله؟ ولا انا الكنز ده نسيت ان انا اخد منه؟ العين اللي بتستر الخطيه، ناس كتير حواليا ممكن تكون بتغلط، هل انا بفضح الخطيه بتاعتهم بشاور عليها وبقدمها قدام ولا بدور ان انا استر؟ هي دي العينين البسيطه، العينين اللي الكتاب المقدس نفسه ان كل واحد مننا يكون عنده عينين. عشان كده يقول لك ايه؟ اطلبوا ملكوت الله وبره وهذه الاشياء تعطى لكم وتزداد. لو ركزت في عينيك، ركزت في الغنى الحقيقي، كل الباقي ده ربنا عارف احتياجاتك، عارف طلباتك، عارف اشتياقات قلبك، عارف انت محتاج لايه، مش هيسيبك، مش هيتخلى عنك، لانه ما تخلاش عنك قبل كده. ليه هيتخلى عنك بكره؟ ليه هيسيبك بعد؟ ليه هيسيبك في ضيقه؟ ليه هيسيبك في مشكله؟ هيرفع، هيتدخل، مش هيسيبك، بس عايزك تبص عليه، عايزك تراجع كنزك محطوط فين، لحسن تكون حاطه في حته غلط، لحسن تكون عندك في مفاهيم مغلوطه، تيجي اوبئه، تيجي مشاكل، تيجي امراض. اول حاجه نتشكك فيها علاقتنا بربنا، نبتدي نقول يا لا ده انا مش هروح الكنيسه، لا طب والتناول، طب والمستير، طب والجسد، طب الخبز ده هيحطه في بقي وهيشيل من هنا وهيحط هنا، طب وايمانك فين؟ فين قناعتك بالايمان؟ هل ده جسد حقيقي؟ دم حقيقي؟ لو ايماني ان ده جسد حقيقي ودم حقيقي مش هخاف منه، مش هشك، مش هفكر مرتين. لكن لو انا شاكك خلاص يبقى انا ما ينفعش اتناول. ده انت بتقول في الاعتراف الاخير مع ابونا ومع الشماس اؤمن ان هذا الجسد المحيي ده هو اللي انت بتاخده عشان يبقى ليك حياه. لو انت تعبان تخف، لو انت مريض تبقى كويس، مش العكس. اوعى تبقى الاخبار اللي بتسمعك حواليك دي تفقدك غنى ايمانك، تسرق منك. هنا حرامي كده سرق منك الايمان. اوعى تتسرق منك الكنز ده كنز ما حدش يفهم فيه، ما حدش يعرف يجيبه، ما حدش يعرف يدور عليه. كنز لو حد بص عليك فيه مش هيفهم انت معاك ايه، لكن انت معاك كنز الحياه الابديه. اوعى حد يسرق منك الكنز ده. ربنا يدينا احبائي ان احنا نكون لينا الوعي والمعرفه، يكون صيامنا مقبول امام رب المجد، يكون لينا الحياه الابديه له المجد والكرامه من الان الى الابد.